Nakanyamuneza kuri jewe kubona kuri uyu munsi turi kumwe na mwebwe bene gihugu bo muri iyi komine nziza ya Butaganzwa. Nahora nkunda guca ngaho kenshi nkarengana, mugabo iyo nciye ngaha muri iyi komine iminsi yose hariho ivyo nibuka kuri yo, arico gituma nezerewe cyane kubona dusubiye guhura kare tugahura tumeze neza, ngasanga muri abenegihugu ihanga rinezerewe kandi ihanga biboneka neza ko ririko riratera intambwe mu bijanye n'iterambere. Naje rero kugira ngo dusuzumire hamwe intambwe tugezeko twubaka Uburundi kugira ngo kibe igihugu koko c'amata n'ubuki. Naje kandi kugira ngo duhanurane twebwe nk'indongozi ziserukira bene gihugu, kugira ngo twumve yuko inyifato y'ibihe tugezemwo atahisi sana n'inyifato y'indongozi zo mu bihe vyahera. Uno munsi rero turi mu kanyamuneza kuko biraboneka ko twateye intambwe. Uburundi cari igihugu Imana yatugabiye, igihugu ciza cane, igihugu kirimwo ibintu vyose bikwiye kugira ngo kibe igihugu giteye imbere. Nta na kimwe Imana yadusigarije. Hariho vyinshi dufise ibindi bihugu bitagira, vyinshi cane. Ariko ikibazo benshi bama bibaza bati none ni kubera iki tudaharurwa mu bihugu vya mbere biteye imbere? Gutera imbere ni urugendo, kandi gutera imbere ni ibikorwa. Turavye aho tugeze n'aho tuza tuva, turabona yuko intambwe ishimishije. None rero n'akaryo ko kubakeza, n'akaryo ko kubakeza kandi ndabatera intege, kuko ubu mwaramaze kubona ko iterambere rishoboka. Iterambere ntiryizana, iterambere rirarondegwa. Hariho abantu bama bazi yuko uzoshobora gutera imbere ari uwundi aguteje imbere. Imfashanyo ntishobora kuguteza imbere. Nta muntu n'umwe abeshejweho no gusaba arigera atera imbere. Murashaka musuzume umuntu wese abaho bamukoze mu ntoki, ntibikunda ko ashobora gutera imbere adakoze wenyene ikintu kigwiza umwimbu. Nico gituma tuguma duhimirizanya yuko twese dutegereza gukora ibishoboka vyose kugira ngo iki gihugu cacu tugiteze imbere. Kugira gitere imbere ni igikorwa c'umwe wese, ata n'umwe asigaye inyuma. None rero kuri uyu munsi naje kugira ngo dusubire dukeburane, turusuzume urugendo turiko. Uburundi murabe nudusozi gusa. Bariko bavuga ngo igihugu kirimwo ubutare ni Uburundi, bavuze igihugu kirimwo amazi ni Uburundi, kirimwo imvura ni Uburundi. Murumva yuko Imana yaduhezagiye mu gihugu cacu. Nta mvo rero iriho ituma tudashobora gutera imbere. Narindi ko ndabashimira rero ku ntambwe mugezeko. Ndabaravye mwese, aha namaze kubona yuko urugendo mwamaze kurufata, inzira mwayifashe. Ntimushobora kugira urugendo rura mw'iterambere mutafise ubumwe, mudahana amahoro. Iyo ndiko ndaraba bavuga ngo mu Burundi ngo hari injyane ngo hagati y'abahutu n'abatutsi. Ncambaza ikibazo, none uno munsi abahutu n'abatutsi barahonye, none ko tutariko turajyana kubera iki? Ico nico kibazo duca twiga, kubera iki tutariko turajyana uno munsi? No kubera hari uburongozi bunywanisha. Ubu twaramaze kumenya Imana y'u Burundi, twese turishikana imbere yayo. Imana nayo iciratwungira ubumwe. Nagira ndabaremeshe ibi biro vya komine mwavuze, ndabona yuko vyihuta. Vyihuta rero hari igihe mwava mugenda buke buke, nico gituma tuzobafata mu mugongo. Tuzobafata mu mugongo. Kandi nta kwicara. Burya ikomine yose ni mu Burundi, ni wacu. Twese dutegereza kumva yuko duhundara ku gikorwa bamwe muri twebwe bababuze. Iyi komine nzobafasha turangene twoyubaka ningoga. Mbere jewe mbona yuko bitari bikwiye yuko twoshika mwaka muha mu kwa gatandatu ko mwaka uza tutarayinjira, duteza kubinyarutsa. Nagira kandi shimire mwebwe imvukira za komine Butaganzwa, nsanze mukanura kurusha abandi. Mwebwe mushobora kuvuga ngo dufate ingurane turazi ko tuzoyiriha, mu mpayicigwa tuzoha yandi makomine. Abandi uzawumva turindiriye imfashanyo. Mwagize neza cyane. Ibi vyerekana ko mufise indongozi ziri imbere yanyu zibahuza kugira ngo mwese mushire hamwe, kuko mudashize hamwe ntaco kunda. Ubumwe nico ca mbere gikenewe kugira ngo iterambere rishoboke. Nitwa twavuze uti komine yacu ikomine yifashe. Musitari aravuga ati kugira ikomine ibe yifashe dukora iki niki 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 niki. Nico gituma afise abahanuzi umwe wese muri ibi nibi nibi aca ababwira ati inzira niyi dukora ibi, ingingo zo ngenderwako ngizi nimwe kabiri gatatu kugira ngo tugire ubuzima. Musitanteri rero niwe ajejwe kwerekana inzira. Musitanteri kuko niwe cyariho c'ubutegetsi bw'igihugu mw'ikomine, niwe ahagarariye amategeko, niwe yerekana ibikorwa mutegeza gukora kugira muronke ubuzima. Kuko dukeneye yuko twebwe tuba mu gihugu c'abene gihugu bafise ubuzima. Izi nyigisho ndazitaga kubera iki? Kubera twari twarazimiye. Iyo twabitangura ibihakiri kare ntituje muri arya magume tuba tugeze kure. Nico gituma ubu turi muri ca gihe ngo twapfiki. Abantu turi bene Burundi, turi mwitongo rya Burundi, igihugu cyacu twapfiki. Reka rero tugende nk'ihanga, tugenda muri urwo rugendo mbere rishoboke. Muza muraraba ico mubuze muca mucongerako, muraba ico mubuze mukirondera, muraba ico mubuze mukirondera, kugira ngo mu 2040 izibe ari komine iteye imbere. Iyi komine izibe ari komine yifashe iteye imbere kubera muzamufise ivyo mukora. None rero nagira ndababwire aha mwese uko mwaje ntihagire n'umwe ataha atigira inama ico akora.